But we're talking about sharing. There were allegations also that there were a lot of monies that exchanged hands in My Naija people, I don bring una ogbonge Bishop News Tori. My name na Nehi. Make I sharply yarn una some tori wey be say e just happen. The People Democratic Party governorship candidate for inside Kogi State, wey name be Senator Dino Melaye, don yarn during the interview on top Channels Television say e no share any money give delegate during the PDP governorship primaries election for inside Kogi State. As e come yarn say na anointing oil na im share. A lot of monies were being given to delegates. How much did you give to your own delegates? I gave them anointing oil. For mobilization? I gave them anointing oil and it did the magic. That's what you did? Yeah, I just told you that I believe in Philippians chapter 4 verse 19, that God shall supply all my needs according to his riches in glory in Christ Jesus. Federal government don yarn say dem go increase the tax money of tobacco produce like cigarette from 30% to 50%. And na Federal Ministry of Health na dem yarn this talk on April 18, 2023 for the National Tobacco Control Budget Advocate meeting wey dem do for inside Abuja. Ogbonge accident don come happen today, April 19, for Ifako around that Ogudu Bridge, and na one BRT wey be say e go jam one commercial bus wey make the bus driver come kpai and plenty passengers dem come wunjure as people dem wey dey around the place come even provoke, come vex, come burn the BRT fire. One man wey name be Musa Abari, wey suspected kidnappers dem kpai for im house wey dey for Kasada village inside Kuje area of Abuja, and dem shoot am take kpuf after when im try to resist the kidnappers dem not to carry im wife and im pikin to comot. And this gbege happen on April 17 around that kind 11:30 p.m. One madam don provoke come order only girls dem wey dey learn hairdressing work as apprentice say make dem kneel down for road, say because dem dey disobey her and dem no dey obey the rules. Delta State Calabar Police Command don come pursue Inspector Ubi Ibri wey shoot kpai one Mr. Onyeka Ibe for one checkpoint on April 5, 2023, as dem come carry am take go court on Wednesday, April 19, 2023, wey make court come order say make dem put am for inside prison. The Inspector General of Calabar Police Command, wey be Usman Alkali Baba, don come demote the Rivers State Calabar police officer wey dem see on top this video dey slap one Nigerian man wey no do anything. And na today, on Wednesday, April 19, 2023, na im dem demote im rank. Lesson to him to please, you have the right at any time when you are somewhere and your men are doing something wrong, you have the responsibility of correcting them and preaching the gospel of doing the right thing at all times while you discharge your duties. This Nigerian lady wey base for United States of America don dey provoke, dey cry after when she send plenty money to her brother to build two-story building for am. Meanwhile, the brother come build uncompleted building for her, and she come dey cry dey talk o, say after 40 years of hard labour for inside United States of America, see wetin im brother do her. Arrived here thinking I'm gonna get a house, a house, you know, two-story building, and this is what I've got. This is what I've got. What am I gonna do? After several 40 some years in America. One man don show on top this video as police take arrest am after when he save one man for jungle justice. As the police people dem come dey tell am say make him pay 300,000 naira after dem don collect 50,000 naira cash wey he hold for pocket. And this gbege happen for inside Lagos State. Police Special Fraud Unit for inside Ikoyi, Lagos don arrest one female model wey her name be Atuoma Chioma after wey she play 419 to 50 years old German man of $220,000 after wey she promise the man say e go marry the man and she come run comot. Na on Wednesday, April 19, 2023, na Calabar police come out come yarn this talk. The ogbonge singer wey be Adekunle Gold don come show how much im love im wife wey be Simi as im surprise her with customized diamond necklace on the day wey she dey celebrate her 35 years birthday. Na Bishop News O'Clock, my name na Nehi. Make una enjoy una day.